Bibo for di studionan di Telearuba na Pos Chikito. Un felis anochi televidente, bon bini na Telenoticia, awe ta djaranson 15 di januari, ami ta Andrew Vrolijk. Un felis anochi, ami ta Angie Dirks, nos ta pasa mesora pa nos titularnan di awe. Den Telenoticia awe, e akuerdo a yega entre Hamas i Israel. Esaki lo para guera na Gaza i lo kondusí na liberashon gradual di regennan di parti di Hamas i liberashon di prizoneronan palestino retení na Israel. Ademas, mirando ku Sint Maarten, Kòrsou i Hulanda tin un ofisina di Defensor di Pueblo, Aruba ta preparando tur detaye pa habri e ofisina di e institushon importante aki pronto. Tambe, shete tipo di kanser ta relashoná ku alkohòl. Den nos segmento di salud, ekspertonan ta indiká ku tin komponentenan den e alkohòl ku a lo largo por bira kanser. Ademas, Smaak ta sera akuerdo ku Unoca komo tambe ku Guardian Group pa asina yuda elevá e kultura di karnaval na Aruba. I den internashonal, Merka lo kita Cuba for di su lista di paisnan ku ta sponsor terorismo. Esaki lo ta e último akto ofisial di Joe Biden komo presidente. Na kambio, Cuba a anunsiá ku lo liberá 553 prizonero. Nos ta kuminsá mesora ku e promé informe ku ta notisia internashonal di dia. Despues di un proseso largu di negosiashon, fuentenan ku ta sigui di serka tur e reunionnan entre Hamas i Israel ta indiká ku e dos partidonan a yega na un posibel akuerdo pa para e guera entre e dos paisnan. Ta premirá ku Hamas lo laga 33 rehen den libertat komo parti di e akuerdo inisial. A parti e akuerdo den tres parti i e fase un lo drenta na vigor djadumingu awor. Nos kolega di Aliansa Informativa Latinoamericana, Huda Hegazi, ta na e frontera di Gaza i ta mustra kon e pueblo di Gaza a selebrá e momento tan sperá aki. Después de que el futuro presidente de los Estados Unidos, Donald Trump, anunciase de manera oficial eh, firmar el acuerdo entre el régimen de Israel y el movimiento de resistencia islámica palestina Hamas y de que se comenzará a implementar la tregua a la franja de Gaza y que se ha llegado a cabo a un acuerdo, los gazatíes comenzaron a salir a las calles para poder celebrar esta noticia, a pesar de que aún no se ha proclamado de manera oficial por parte de los intermediarios, pero los gazatíes no han podido esperar eh, celebrar esta noticia y han salido inmediatamente para poder festejar y como podemos ver eh, en las imágenes eh, de la cara de los gazatíes, de esta felicidad y de que al fin han podido escuchar esta noticia que llevaban más de 15 meses consecutivos esperando. Han sido 15 meses de dolor, 15 meses de sufrimiento, pero que al fin ha podido llegar y lo están celebrando con la máxima felicidad posible. Ahora hablaremos con esta gazatí para que nos cuente cuál ha sido y cómo ha sido su felicidad al poder saber esta noticia. مها كيف كان شعورك لما تم الإعلان عن وقف إطلاق النار؟ كان شعوري وشعور كل الشعب الفلسطيني Mi no por deskribí mi sentimentu i e sentimentu dje pueblo palestino n'e momentonan aki. Nos tin mas ku diesinko luna bibando den un masakre ku morto i sanger. P'esei e dia di awe ta di felisidat pa kada mucha, hende hòmber i hende muhé ku ta biba na Gaza. Nos ta hopi kontentu i nos ta selebrá e notisia aki ku aplouso pasobra nos tin mas ku un aña i mei den un masakre. لأنه إلنا سنة ونص بالإبادة الجماعية. Como nos ha podido asegurar, ellos llevaban esperando esta noticia con ansias de poder escuchar la tregua, de poder escuchar el fin de esta guerra israelí que lleva más de 15 meses consecutivos en la franja de Gaza. Y ahora nos queda esperar cuáles eh, serán los detalles de esta negociación, cómo se empezará a implementar y eh, escuchar de manera oficial por parte de los mediadores de que comenzará a entrar en vigor eh, este alto al fuego que supuestamente comenzará a implementarse en el próximo domingo, es decir, después de tres días consecutivos. Uda Gazi, desde la Franja de Gaza, para la Alianza Informativa Latinoamericana. I durante un konferensia di prensa, presidente di Merka aktual, esta Joe Biden, ta kreditá e logro aki na e akuerdo kreá dor di su atministrashon huntu ku e paisnan mediador den Medio Oriente. E ta un di e akuerdonan mas fastioso ku mi a yega di atendé kuné, asina presidente Biden a indiká i ta elaborá mas riba kon e proseso di akuerdo aki lo kana i yega na su final ku e paro permanente di e guera entre Hamas i Israel. Phase one will last 6 weeks. It includes a full and complete ceasefire, withdrawal of Israeli forces from all the populated areas of Gaza, and the release of a number of hostages held by Hamas, including women and elderly and the wounded. And I'm proud to say Americans will be part of that hostage release in phase one as well. And the Vice President and I cannot wait to welcome them home. During the next 6 weeks, Israel will negotiate the necessary arrangements to get phase two, which is a permanent end of the war. Let me say it again, a permanent end of the war. There are a number of details to negotiate to move from phase one to phase two, but the plan says if negotiations take longer than 6 weeks, the ceasefire will continue as long as the negotiations continue. I kambiando pa otro notisia, ayera a tuma lugá enkuentro anual entre Ombudsman di Reino kaminda Aruba, ta forma parti di dje pa promé biaha. Jurima Bryson, Ombudsman di Aruba, a komentá di ta satisfecho pa asistensia durante e proseso, komo tambe un charla ku tabata uno nesesario. Ademas, el a agregá ku su pensamentu ta ku ofisina di Ombudsman lo habri aña aki den yüni i yüli, pero tin sierto kosnan no ta den su man. Mi ta hopi kontentu, mi ke bisa kontentu, laga mi bisa satisfecho ku den un tempu kòrtiku ku nos a anunsiá ku e charla aki lo tuma lugá, boso mes por a mira kon yen e sala aki tabata. M'a komprondé ku universidat mester a sera e aanmelding pasobra no tabata tin lugá pa mas hende. Riba su mes e enkuentro di e ombudsmannan tin su tin su motibo su tras i tin e aspekto tambe ku naturalmente nan ta duna ondersteuning na Ombudsman Aruba pasobra nos ta e instituto ku a wòrdu establesí mas lat. Dus mi mester di nan konseho i nan yudansa pa asina no solamente mi hasiele bon, pero mas lihé posibel. Paso mas ayudo mi haña, mas steun, mas lihé mi por hasié, paso ya mi ta siña di e, mi no ke yama nan fout, pero e knelpuntennan ku nan a pasa den dje, ami no mester pasa den nan. Paso ya nan ta duna mi konseho kaba kon mester hasié. Ke men den korto, mi a bisa hopi kaba, pero den korto loke mi ke bisa ta ku e enkuentro aki ta sumamente nesesario. Mi koleganan a enfatisá esei tambe ku rònt mundu por wak kon den Reino, en todo kaso di esaki, kon bon nos ta traha huntu i tambe ku komo Instituto Ombudsman di Aruba, ami sigur mester di dje, pueblo di Aruba mester di dje, pasobra sin nan e e instituto ta bai bin, pero e no ta bai bin mesun lihé si nan no yuda mi. Ke men esaki ta nesesario pa loke mi ta bezig kuné. Hende tin ku bai kere den e institushon, e instellingen ku ta kai bou di e institushon òf bou, laga mi bisa bou di supervishon, mi ta bis'é fásil, bou di supervishon di e institushon tambe tin ku bai kustumá ku e idea ku nos por bin kinan anto investigá un keho. Dus tur esei ta bai tuma tempu, pero mi ta optimista si, si por ehèmpel anos bai haña 1000 keho anto 900 por a wòrdu resolví, no ku rapòrt, no ku pero ku e persona a haña su kontesta riba su petishon, e ora komo institushon nos por nos ta nos no por ta successful 100%, pero nos por ta enigszins successful den e e goalnan ku nos a set pa nos yega na dje. Pensamentu ta ku e ta bai habri den 2025, hopi optimista, laga nos bisa medio 2025, yüni, yüli. Pero mi tin ku bisa tambe ku no ta tur kos ta dependé di Ombudsman Jurima. Tin sierto kosnan ku mi mi tambe tin ku tene mi mes na e landsverordening. Anto esei ta nifiká ku sierto kosnan tòg mi tin ku pone den man di, por ehèmpel, Staten, e begroting, e formatieplaats ku tin ku wòrdu vastgesteld. Dus tin sierto kosnan nan tin ku kana nan kaminda pa despues nos por hasi algu kuné. Ke men, ami por traha duru riba sierto kosnan, pero dado momento ora mi ta deponer, naturalmente mi sa tambe ku bo tin ku keda bisa, ey, kon leu esaki ta. Pero e ta un proseso ku no ta 100% den mi man. We hebben vandaag wel gesproken over belangrijke onderwerpen die wij alle vier wel zouden willen onderzoeken. We hebben gesproken bijvoorbeeld over schoon water. En daar heeft eigenlijk iedereen recht op. En zouden we dat niet alle vier in onze eigen eilanden, onze eigen landen moeten onderzoeken en dat samenbrengen? We kunnen nadenken over mensen die niet gedocumenteerd zijn, hè, dus die problemen hebben met de immigratiedienst. We kunnen nadenken over, nou, er zijn zoveel onderwerpen. Kindermishandeling hebben we over gesproken, vrouwenmishandeling. Maar we kunnen ook nadenken over wat studenten nog overkomt. Hè, als je van hier in Aruba naar Nederland gaat of naar een ander land om te studeren, helpt de overheid je dan goed genoeg? En zien we daar in de verschillende landen van het Koninkrijk dat we daar eigenlijk alle vier wat aan zouden moeten doen. Dus als we even goed nadenken, dan hebben we zo 5, 6, 7 onderwerpen. Zoveel dat we morgen moeten gaan kiezen welke 2 we dan, of 3, we in het komende jaar gaan doen. Aña 2024, Aruba a registra un total di 13 morto den trafico. Den un entrevista cu vocero di Cuerpo Policial di Aruba, señora Liliana Rasmijn, ta elabora mas riba e mortonan den trafico y dicon ta asina importante pa KPA disminui e cantidad di morto den trafico. Tambe vocero di KPA ta elabora ariba e situacion cu ta keda den trafico, esta e uso di celular. Esaki ta un problema cu KPA tin tur aña. Vocero Liliana Rasmijn ta sigui elabora. Nos a sera aña pasá ku 13 morto den tráfiko. Nos por bisa esei ta e parti mas ku nos kier mehorá i konsientisá. Nos ta hasiel di tur manera. Nos ta hopi persona ta aserká nos pa KPA por yuda pa den set un videoclip ku nan tin òf algu pa konsientisá e pueblo e e riesgonan e pakiko kore responsabel. Dus nos ta welcome tur hende, nos ta traha bon ku tur hende, tanten ku ta pa e prevenshon pa algu asina. Loke ta e tráfiko en bèrdat nos mester kuminsá baha man loke ta e velosidat, e selular den man. Hopi biaha bo ta wak hendenan mane mi ta bisa bo ta djis wak un rei e kontrari di bo ta wak tur hende ta kabes abou pasobra tur hende ta bezig ta wak den e telefon. Korekto. Òf nan ta yega na un T-kruising, en bes nan subi kaminda bai, awoki nan ta keda pará pasobra e ta un chèns pa nan por kontestá un message, un WhatsApp, esei tampoko no ta bon. Ban ta konsiente, ban ta responsabel. Pa nos ta importante aña aki un bia mas nos ta keda focus loke ta e parti tráfiko. Nos ta hasi diferente kampañanan, diferente Mi ta bisa artworks, videonan chikito pa konsientisá pa e seguridat den tráfiko. I e kos mas importante ta baha velosidat. Bo ta wak nan no gewoon ariba vooral Green Corredor e hendenan ta ta 80. Na Aruba te 80 bo mag di kore, no ta pasa e limite di 80. Ora bo ta yega un rotonde fásil bo ta kuminsá Baha bo velocidad y bo ta wak e borchinan ta bisa bo di 80 ta bay 60, 60 40 y bo ta yegando un retondo cu bo ta slow of bo ta para completamente. Ke men ban ta un tiki mas responsabel pa cu e aña 2025 pa loke ta den trafico. Y ora nos bolbe Camara di Comercio ta optimismo pa aña 2025 cu diferente plannan riba mesa. Tambe NV Elmar ta indica cu a conoce un aumento drastico di autonan electrico na Aruba. Nos ta bek aki rato, keda cu nos. Buchi, ban kuné! O Aruba ta nos dushi isleta, ban sigui cuida nos cultura, Setar aportando. Nos Aruba dushi tera, ban uni y ban yuda, sigui ke tradicion p'e siguiente generacion. E e tur man al aire, Setar semper creando, deporte y enseñanza, Setar aportando, cultura p'e futuro, Setar conservando, isla cu tecnologia, Setar semper innovando. Mai, dal pest control a yega. Aha, e profesionalnan di berdad a yega, laga mi bai wak. Bye bye, a yega, mi a bisa pa e matanan. Bon dia mi yu, e matanan ei tin problema. Ya mai, mi ta kla. Bo hasi un bon trabou. Sigur sigur. Bon dia. Bon dia. Mai, awor ku trabou a kaba, awor bo ta kana yega? Riba mi sinti kabes. Camara di Comercio den 2024 tabatin un bon aña y presidente di e organisacion, señor Diedrich Kamerling, ta conta nos di Telenoticia ariba e maneho cu a hiba den 2024 como presidente di KVK. With the important keyword connect. In my opinion, the Chamber of Commerce should connect with the business community, listen to the challenges on the island, and then on the other hand, connecting with the government and addressing the business challenges that the business community has. So yeah, that's basically how I started with the plan, and then throughout the whole year we created several surveys for the business community. We had peer interviews with the business community. We organized a bunch of events. The Chamber of Commerce has in total 25 workshops and one a big annual business seminar. We had, on the other hand, regular meetings with the government. So every 6 weeks, we always sit with the Minister of Economy. Every month, we sit with Minister President Evelyn Croes. Last year, we sat with all the unions to listen as well to their challenges, and we created, that's how we call it, the Big Four. So the Chamber of Commerce, the ATIA, the CUA, the four of us, we came together because we saw a lot of the same kind of key topics and issues that the other stakeholders had as well. So we teamed up with them, and then together with them, collectively, we went to the government and we sat, for example, with the Minister of Labor to address the labor shortage, the big problem that we had last year and still have at the moment. Kedando riba mesun topico, señor Kamerling di KVK, ta duna di conoce cual ta e plan pa e aña aki, continuando como presidente di Camara di Comercio. One of the key topics that we have is still labor shortage, because we hear all these hotels that are opening their rooms, and recently Iberostar opened their hotel, and we already see as well that they're struggling with finding enough labor on the island. So we still have a huge problem with labor shortage and a very strict work permit policy, so that prevents extra people to come to the island to work. One of the complaints we hear a lot now these days from the business community that we're going to address to the government for sure is the bank cost, and then specifically, for example, that the bank is introducing the Master debit card, which is four times more expensive than the current card that they have at the moment. And then, for example, we had a well-known supermarket coming to us, and they told us that their cost of the bank cost increased with 200,000 florins, and that has an effect, of course, as well on their prices. So we do see a big risk in that, because in the end it's their cost, but they will increase their prices, and then as the consumers we feel that. So that's again a natural inflation that we see coming up. Other things that we see, of course, is like the old-fashioned and rigid labor laws that we have. So that's a hot topic that we're working on already for some time with the government. So we had regularly meetings with the Minister of Labor. Other things is the red tape and bureaucracy on the island. Another topic that we want to focus on is supporting and coaching the small business entities in the island. We want to continue with asking the government, how is the e-government project going? I know before the government felt that they had an approval on the budget. Their next step was hiring a project manager. We want to know where that is. You see that a lot of pending projects were basically passed. And for this coming year, we want to reconnect with the government and follow up on all the things that were basically pending and passed. Un preocupacion cu e presidente di sindicato FTA, Sr. José Figueroa, tin ta e maneho di turismo ariba su mes. Ta duna di conoce cu Aruba casi ta canando y of a cay caba den trend aki, caminda cu Aruba tin turista demas y esaki ta afecta Aruba den su totalidad. Segun presidente di FTA, Aruba mester cuminsa enfoca riba turismo di calidad en bes di cantidad. José Figueroa ta elabora mas. Otro preocupacion ta tambe e maneho di turismo mes, riba su mes. Nos a Mi por casi bisa cu Aruba ta canando, of en todo caso ta hopi cerca, si nos no a pasa caba y cay den loke ta overturismo, dus nos tin turismo ta birando dimas, unda cu e enfoke mi ta kere mester keda riba ban enfoca riba calidad y no tanto riba cantidad, aunke cu una bes bo a scoge pa aumenta bo cantidad di cambernan. Ta lógiko ku kantidat ta bai un ròl, pasobra e no ta make sense pa bo drai ku e kamber den bashí tampoko. Pero di otro banda, ban purba tòg di di enfoká riba kalidat. Nos sa ku, por ehèmpel, pa loke ta trata Airbnb's etsetera, tin un merkado hopi grandi, pero e merkado grandi di Airbnb's ei ke men tambe ku bo ta hayando hende ku no ta gastando mesun hopi, pasobra un Airbnb ta sali bo relativamente mas barata, pues por ta bo numbernan ta haltu, pero loke ta wòrdu gastá Dor di e turista ei no ta mesun hopi ku un turista ku ta ku tin e e manera pa keda den un hotel di sinku shen, seis shen, shete shen dòler pa nochi, tin tin mas forsa di kompra pa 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 gasta na bo pais. Pues e ta algu ku nos mester keda monitor di serka, watch out bon pa pa efektonan di overturismo i sigur no pa bo no bai krea un un situashon i lokual tin otro paisnan ku kual a mir'el Unda ku e pueblo na sierto momento ta bai krea resentimentu kontra di e turista, komo ku e ta sinti ku e turista ta bai, ku ta ta usa muchu di su di su di su propio isla den nos kaso, pues nos mester ta hopi kouteloso kon ta haya e balans entre e kantidat di turismo i e entrada ku ku nan ta trese, pa nos no bai haya nos den den situashonnan ku por bai afektá nos turismo di un forma pisá, kual lo afektá nos ekonomia kompleto. Esei ta algun aspekto sigur, otro aspekto ku i resien ku mi pechi e ora ei di di voorzitter di ser nos tabata na den un konferensia na Gresia tambe unda un di e kosnan ku di preokupashon bisa pa hopi pais inkluyendo Aruba tambe ta loke ta vergrijzing no unda ku bo tin e e e poblashon di un edat mas haltu ta birando mas i mas grandi esei tin un efekto riba bo Bo merkado laboral tambe, pasobra bo tin mas hende ta sali for di merkado ku ku ta drenta, pero na mes momento mester tene bon kuenta di asuntunan manera kuido di di hendenan di edat, na sierto. Nos aki na Aruba nos sa ku kuido ta un problema, bo tin listanan largu di espera pa kasnan di kuido, Pero e kantidat di hende ku ta yega na edat mas haltu ta bira ku tempu ta bira mas i mas. Awor aki mes nos ta papiando di porsentahenan praktikamente e ta e ta mitá mitá si bo wak e kantidat di hendenan ku ta sesenta plus den e den e merkado laboral pues e ta e ta e peso ta birando hopi haltu. I e hendenan aki, esei ta pasa ku nos tur, bo no ta stòp di age, dus e edat ta bai sigui subi, lokual ta bai hasi ku na sierto momento bo ta bai haya no solamente preshon riba bo merkado laboral, pero bo ta haya preshon tambe riba tur loke ta kuido di esnan di edat, kual nos mester perkurá p'e. Pues ta puntonan ku nos ta wak awor akinan di preokupashon i mi ta sigur ku un esakinan mester ta puntonan di atenshon kisas asta inmediato na momento cu e gobierno nobo ta conoci. Den ultimo tempo Aruba a conoce aumento di autonan electrico y for di algun aña caba NV Elmar a instala varios stacion di carga pa ki autonan aki. Director di NV Elmar ta elabora mas riba e aumento di auto y tambe con a prepara pa e aumento di autonan electrico den futuro. Si, nos a kuminsá plania for di binti binti dos. Nos a revamp e programa ku Elmar a kuminsá kuné for di 2013, si mi no ta ekiboká. Nos a kuminsá pone un infrastruktura komo parti di nos responsabilidat den e decarbonization plan di gobièrnu. Nos a kuminsá instalá 11, nos tin total awor aki nan chargersnan rònt Aruba. E promé fase nos a kis pa instalá EV chargers na nos transformer stationsnan, ku ta e invershon ta ménos, ménos kabel etcetera. Pa motibu ku bo return riba bo investment ta bai tuma tempu pa bo sa ke mirando ku no tin sufisiente outo pa e invershon tòg basta grandi ku bo ta hasi den e infrastruktura. Esei ta e promé fase ku nos a kuminsá kuné. Nos ta sigui, nos tin hopi petishon Pa awor aki nan comercio, dus nos tin banconan, nos tin economische zaken, nos tin diferente companianan cu ta pidi pa nos instala chargersnan como un fleet management pa nan opera nan fleet y nan ta bay electrisch. Bo ta wak manera bo ta menciona cu e availability ta creciendo. Dos aña pasa ora cu nos ta papia cu e car dealersnan, nos kier inverti pero nan ta bisa un di aspecto nan ta bisa nan no ta haya relocation di auto. Pakiko? Pasobra e kompanianan grandi ta bisa bo sa, Hulanda tin infrastruktura, Merka tin infrastruktura, Tesla tin su infrastruktura, pero Aruba no tin infrastruktura ainda. Dus nos ta preferá di manda e outo un pais unda ku tin mas infrastruktura. Pero Aruba tin awor aki nan un infrastructura, nos a cuminsa eigenlijk riba e caminda principal hotelnan pa pa San Nicolas, Baby Beach, pero awor aki nos ta bay concentra e aña aki nan na momento bo bin bek abou e parti di Balashi drive in te cu Tanki Flip. Dus tur eseinan nos ta focus riba dje aña aki, nos ta focus ariba parti comercial, dus companianan cu kier e charger den nan cura eigenlijk. Pero tambe nos a cuminsa un pilot mas cu un aña caba unda cu nos tin home chargers, smart home chargers, unda nos tin par di empleadonan cu ta bezig ta test y ta charge nan autonan na cas. Dus tur esaki nos ta bezig cune. Importante ora cu nos por logra di mayoria hende tin un smart charger na cas, bo por maneha bo grids tambe. Awor ki nan si tur hende yega nuebe ora nochi kas tur hende ke plug sende airco sende lus ke charge nan auto e demanda ta ta bai subi drastico y esey ta pone un presion tambe riba e parti cu ta genera coriente eigenlijk den e cas kinan cu ta web. Si bo nos wak bon con a piek aña pasa e toch ta basta halto y esey nos tin cu avoid tambe cu nos por shift e load na Montiki y kisas duna un Tarifa preferencial si un hende ke charge dje dos ora nochi pa seis ora di mainta. Nos ta casonan y business casen cu nos ta bezig cu nele ta. Tur aña e mundu médiko ta keda konfrontá ku diferente kaso di persona ku ta sufri di diabetes, pero no kier aseptá esaki. Den un entrevista ku direktor di IMSAN Joel Reinhardt ta elaborá mas riba e situashonnan aki i ku hopi persona no kier tende mes ku tin diabetes. Bo tin suficiente Hende i hende spesialisá den e diabetes ku por konvensí bo ku abo ta doño di bo kurpa ku mester hasi e trabou. Abo por haya guia pero bo mester ta konsiente i realisá bo i ker tuma e responsabilidat pa bira bo. Dus e ta klaro e drèmpel pa yega na un ayudo mester ta hopi abou i pa mi no ta importante si e ta pa e primera lijn ku e ta yega na dòkter di kas òf si e yega na diabetes centernan di IMSAM òf si e yega na un spesialista, kos ta ku bo bai direktamente pa un spesialista ta hopi karo. E diferensia entre e kalidat di trato no ta asina grandi ku e ta Tur pashènt mester bai na un spesialista. Tin sufisiente konosimiento i hende na Aruba ku por yuda bo komo primer liña di defensa, e huisdòkternan, POH, wijkverpleging, diabetes poliklinieknan di IMSAM ku por hasi e trabou i ku un ampliashon chikito dor di pone un spesialista di diabetes riba e ya e kasteel ei ku bo tin kaba, pero bo mester tin un hende ku ta bai tuma e bandera i guia e henter proseso. Esei nos ta pruba di yega na oter un programa pa nos por hasi esei. Si nos por ataká e problema di diabetes korektamente nos por baha e gastonan den futuro tremendamente, pasobra ongeveer mitá di tur e gastonan financiero cu nos tin pa salubridad ta haya su raisnan den e problema di diabetes. Alcohol ta algo cu nos ta asocia cu celebracion, pero tambe alcohol por ta dañino pa nos salud. Den nos segmento di salud, Fabiola Angela Hernandez lo splica nos mas tocante e relacion cu tin entre alcohol y cancer. Bebidanan cu alcohol semper a wordo mira como parti di celebracion, fiesta y eventonan. Sin embargo, segun investigacionnan haci, Di e 750 mil kaso di kanser rònt mundu, un 4% di kasonan diagnostiká ta debí na e konsumo di alkohòl, i un konsumo leve òf moderá ta representá 100 mil kaso. Tin shete tipo di kanser relashoná ku alkohòl. Los problemas de salud que puede producir en hígado, que puede producir a nivel de cardiovascular, pero también existe desde hace tiempo un conocimiento de que el alcohol está relacionado a cánceres, aparición de cánceres. Y son siete cánceres que los más que se asocian al consumo de alcohol, que son de garganta, laringe, boca, esófago, hígado, rectal y seno. Pero kon e relashon aki ta entre alkohòl i kanser? Cuatro mecanismos por los que se conoce Que, que, podemos que se produce y el daño al alcohol. Número uno, el alcohol se convierte en acetaldehído cuando se metaboliza en el cuerpo. Acetaldehído es un carcinógeno comprobado que daña el DNA y un continuo daño al DNA de las células pues va a producir cáncer. El segundo es la producción de especies reactivas de oxígeno. Y esos son radicales libres que por estrés oxidativo van dañando tejido. Es una inflamación crónica. Inflamación crónica también va a producir cáncer, están asociadas a cáncer. Los otros dos es la alteración en la producción de hormonas, específicamente estrógenos. Y el último es que el alcohol es un disolvente de tal vez otros carcinógenos, específicamente de los carcinógenos que tiene el humo del cigarrillo. Y entonces, si está fumando y a la misma vez está el consumo de alcohol, pues se supone y se asocia de que este carcinógeno está más diluido y entra más rápido a la célula. En el cáncer de seno específicamente ya se habla que por encima de un trago al día, de una porción de alcohol al día, puede aumentar el riesgo de aparición de cáncer de seno de hasta 11.5%. O sea que es sobre el 10%, que es un numerito que es interesante. Por eso siempre las recomendaciones de consumo de alcohol para mujer siempre es menor que para el varón. Hende muhé na estado no por bebe bebidanan di alkohòl, ya ku esaki por trese riesgo den e salud di e baby ora ku e nase. Su konsumo tambe por trese konsekuensia na momento ku nos kore outo. Son 20 mil muertes al año por directas por cáncer relacionados al alcohol. Son 20 mil. Muertes relacionadas al alcohol en accidentes de tránsito son 13.500 en la nación. O sea que estamos hablando que muere más gente por cáncer relacionado al alcohol que los que mueren en accidentes de tránsito relacionados a la ingesta de alcohol. O sea que es un número llamativo y por eso es que la, recomendación del cirujano general de añadir esto a la etiqueta de, de advertencia. Tin estudionan ku ta indiká ku un bebida ku alkohòl pa dia ta oumentá e riesgo di kanser oral. I e riesgo ta akumulativo. Mi ta Fabiola Angela Hernandez pa Telenoticia. Nos tin un anuncio importante di Web Aru NV. E team di Web Aruba ta sigui cu su encuentronan pa duna asistencia relaciona cu bo cuenta di awa of pa registra den e portal di Webcare. Djasabra 18 di januari entre 9 or di mainta y 1 or di merdia Web Team lo ta na Club Kibrahacha 60 Plus. No perde e oportunidad aki. E team di Web Aruba ta warda bo na Club Kibrahacha 60 Plus djasabra awor. Tene na cuenta si cu e asistencia lo no inclui pago di cuenta di awa. Y televidente dos compania hunto cu Smaak ta cla pa sigui engrandece e carnaval di nos isla. Tambe carnavalista ta conta yante liu pakico estima carnaval, specialmente e carnaval di Aruba. Nos ta bek mesora, keda bay na mes. Den pasado hopi ciudadano di Aruba a ricibi un condecoracion real pa nan contribucion meritorio den comunidad. E tradicion aki ta un parti importante di e celebracion di Dia di Rey. Bo a yega di ricibi un condecoracion real den pasado? Bo ta un invitado special na nos Oranje Viering 2025. Registra of haya mas informacion via email of bishita e Facebook pagina Gouverneur van Aruba. Nos ta warda bo. Buska bo Banco di Caribe Tina Account Pone bo plaka move ku bo Tina Account Ku mi Banco di Caribe Tina Account Ami mes por shop i paga online. Exclusivamente pa e hobennan di 12 aña pa 17 aña. Usa bo cuenta pa bo tap, tip, swipe y paga online. Maneha bo placa for di trempan. Check it out at bancodicaribe.com. Banco di Caribe Tina Account Bo placa, bo libertad. It is extremely important to me that the stories we share are authentic and that we strive to tell both perspectives. I've been a local to this remarkable island three times and a tourist too many times to count. Our Home Your Holiday celebrates Aruba. There's a reason why Arubans are so patriotic and there's a reason why visitors keep coming back. Let's dive into the elements that makes Aruba our home and the perfect holiday. Eleccion di Prins Pancho como tambe Festival di Tumba ta dos evento importante pa Carnaval di Aruba, pero tambe ta eventonan cu mester di sponsor. Recientemente, Unoca a dicidi di aporta e dos evento aki como sponsor. Marvin Odor di Unoca como tambe Darren van Ommeren di SMAC ta elabora riba e aporte aki. Nos di Unoca ta hopi orguyoso pa ta parti di e pa yuda den e parti di cultura, e tereno cultural cu ta nos carnaval, haci un aporte na djele. Nos vision ta pa eigenlijk proactivamente enfoca riba e actividadnan cultural cu ta hañando cu no ta hañando suficiente sosten. Di e manera aki pa nos por aportá na e aktividat aki pa nos por tene nos kultura bibu. P'esei tambe nos ta sostené aktividat di karnaval ku ta e aktividat di Prins ku Pancho i Festival di Tumba. Esakinan no bai pèrdí. Pa nos di smaak sigur esaki ta un un sosten balioso pa loke ta bira elekshon di Prins ku Pancho ku ta un elekshon ku no ta deskonosí ku pa años kaba ta ta sufriendo eigenlijk den partisipashon, den evento. Dus pa nos e sosten aki ta hopi importante pa nos por yuda elevá e nivel di di e elekshon di Prins ku Pancho i tambe purba di generá mas interes den loke ta partisipashon pa eigenlijk loke ami a bin ta bisa den varios okashon e karakter mas importante den e karnaval di Aruba mirando ku ta nan t'esunnan ku ta dirigí e parada, ta nan tin e yabi durante e temporada aki pa por guia ful e temporada. Dus pa nos i ta p'esei mes e ta un di e promé evenementonan i un di e promé elekshonnan ku nos ta tene pa por saka e Prins ku Pancho den den e kaso aki ku ta bai saka e reina i tambe lo ta dirigiendo karnaval den su totalidat. Dus pa mi ku na kabes den e kaso aki di Stichting Maneho di Aruba su Karnaval mi ke sali na gradisí Unoca pa su aporte pa loke ta Prins ku Pancho. Pa loke ta Festival di Tumba tambe un festival ku m'a bin ta bisa ku meresé e e tin e motibu di eksistensia òf meresé e posishon aki den den Karnaval di Aruba mirando ku Aruba ta gosa di tin dos genre di músika kultural den e kaso aki ku ta tumba i tambe soka ku ta guia nos karnaval. Hopi biaha e soka ta wòrdu toká, pero tabata tin historia a prueba ku den pasado nos tabata disfrutá tambe di e tumbanan ku tabata zona riba kareteranan di Aruba i esei ta loke smak a bin ta hasi pa sigui pusha loke ta e festival di tumba. I den e kaso aki ku e aporte di Unoca aki esaki ta bai hasi ku un biaha mas nos ta bai sigui Sigui promoshoná e tumba, sigui elevá loke ta bira e festival di tumba i purba generá mas partisipashon posibel den loke ta bira e festival di tumba, den e kaso aki Festival di Tumba 53 ku lo ta tumando lugá e aña aki na Balashi Biergarten. Recientemente smac conhuntamente cu Guardian Group a oficialisa e aliansa en conexion cu e campaña di Don't Drink and Drive di Guardian Group. Presidente di smac Darren van Ommeren ta elabora mas ariba e aliansa aki. Awe nos ta aki dan na Guardian Group pa nos oficialisa e aliansa entre Guardian Group su campaña di Don't Drink and Drive y smac. Pa nos eigenlijk pa smaak ta un placer y honor un biaha mas di tin Guardian Group on board. Support smaak den loke ta tur actividad, tur parada y tambe e maneho diario di smaak. Esaki pa nos sigur mi tin cu ripiti cu e ta un honor mirando cu pa dos aña caba bou di e presidencia di mi persona hunto cu nos bestuur, Guardian Group eigenlijk ta uni su mes den parti cultural aki pa henter pueblo di Aruba por disfruta di esaki. Y pa nos, Elaine, mi ke gradeci bo djawo caba pa pa e aliansa aki na full e team di Guardian Group. Guardian Group sigur aña pasa. tabata uno di nos partnersnan, sigur cu eigenlijk mester bisa tabata telefoonnan hopi duro yegando cu informacionnan di backstage, riba caya, behind the scenes, tur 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 evento nan a capture y pa nos tipo di support nan asina aki ta hopi hopi importante. Dus danki y nos ta hopi agradecido na esaki. E aña aki un biaha mas nos colega Yento Lu a entrevista un carnavalista cu tin diesocho aña ta biba na e isla y a participa semper den carnaval. Stewart Jemani originalmente ta di Surinam y ta usa su talento pa crea diseñonan unico di trahenan carnavalesco pa asina desfila den e Carnaval di Aruba. Pa Stewart Carnaval ta su bida. Yantel ta conta nos mas di e storia aki. Carnival season in Aruba has officially begun, making the 71st edition of this vibrant celebration. Carnival is all about energy, joy, and fun, but it's the people who make it truly special. Year after year, they pour their passion and creativity into the parades, bringing the spirit of Carnival to life. I'm in love with Carnival, yes. One of those passionate carnival enthusiasts is Stuart. Born and raised in Suriname, he moved to Aruba 18 years ago. By day, he works as a florist at Flora Market, but Carnival has become a significant part of his life, something he never imagined. For Stuart, it's more than just a celebration. It's his way of expressing himself freely. Carnival is life, you know. Carnival is for me a combination of dancing and creativity. That's why I can show my creativity and um, be yourself. That's for me, that's important, yes. Be yourself. Sometimes, uh, yeah, if you like dancing, and uh, it can, you can, I can show my creativity, that's for me important, yes. In Suriname, Stewart was a ballet dancer, and now he channels those dancing skills to the rhythm of carnival music year round. Alongside his work as a florist, Stewart performs with a carnival dance group for tourists several times every week. For him, wearing a carnival costume isn't limited to the season. It's part of his life all year long. It's the reactions from the spectators that fuel his passion and keep him going. Yes, sometimes when you dance, you interact with the, with the guests and they give you a compliment. Like, you're my favorite. And that's give you more, how you, how you call that, kick. Like me, I like it. And then you, you give more. And that is for me dancing and carnival. Stewart is approaching his 50th birthday, a true testament to the fact that Carnival is for everyone. People of all ages, backgrounds, and from every corner of the world. Uh, for me, uh, Aruba Carnival is very international because I have a cousin, he come from Holland. Uh, last year, he participated too. And this year, he come back to, to participate again, yes. And uh, sometimes, because I have a friend, he live in Houston right now, he asked me about it because he have eight friends and he, he want to participate, participate too. Let's not forget that participating in Carnival is also an investment. Carnival is, uh, is expensive. It's very expensive. But for, because I make my costume and I use it after after the parade. That's why I don't mind to invest in my in my pieces. Ah, because when you do the shows, you. Uh, yes, I use I use my body piece after the after the parade for yeah I use it in, at, at different hotel and I, I get my money back like that yes. In Stewart's case, he is able to show off his costume all year round during the dance shows and hotels. Like many carnival enthusiasts, Stewart puts a lot of effort in decorating his own costume, placing every detail on the costume himself. For me, uh, eh, carnival is become my life, you know? and that's why when, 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 when you participate in the, in the parade, eh, for me, because I, I, I make my own costume. And after that, I can show them my creativity because it's not only one body piece. I have a, and this year I have my own group, Carnival group, and uh, that's I make all, all the costume. And for me, it's important that I can show my creativity. And when, when you when you walk uh, walk uh, at the parade and everyone give you compliment like wow beautiful and give you more uh, how you call that uh, yeah kick for me something like a kick and that's why uh, that's important for me yeah Decorated. yeah, yeah this is from the beginning you, you work with how you call that uh, you have to you have to have the frame first and after after that yes you have to uh, you use carton uh, glue uh, how you call that hot stick to make this yes And you glue everything on yourself? by myself yes Everything is done by you? by me yes Do you like doing this? I like it Because I know I you like like, it. the dancing part, Yeah, but do I you like it. also like the decorating and the Yeah. making your costume? Yeah, I think working with flowers helped me to make this thing. Yeah, the creativity I use of, to making uh, like a arrangement, a bouquet, and that I, I uh, express me, myself with, with this piece. Okay. Y aki un rato den internacional, prome biaha den historia cu ta detene un presidente na Sur Korea pa corupcion y mal decisionnan. Y venezolanonan ta ainda tin esperansa cu presidente Maduro lo haci tur posibel pa mehora e bida na Venezuela. Tur esakinan y mas na camina. Download Aruba Health App pa mi tin control riba mi salud. Haci mi bida mas facil awo oh oh cu Aruba Health App. Afspraak digital via app cu mi dokter di cas. Eh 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 download e app pa mi salud. Haya conseho di biaha di mi sintoma via e app. Aruba Health App, mi salud den mi man tur dia. Aruba Health App, mas control y goza mi bida. Aruba Health App. Un miho cuido, un miho salud. Mi salud den mi man. Aruba Health App. With your eligible MasterCard debit, you can enjoy 6% cashback at supermarkets and 100% cashback on your third paid month of your Spotify monthly subscription. Valid with consumer debit. Enjoying life regardless of the day of the month? Priceless. I den nos segmento internashonal, pa promé bia den historia di Sur Korea ku un presidente ta wòrdu detení pa investigashon di korupshon i pa e suseso polítikonan unda el a dekretá e lei di toke de keda último luna. Tambe presidente Biden lo saka e pais Cuba for di e lista di paisnan ku ta apoyá terorismo. I e siudadano venezolano ta sperando e solushonnan pronto ku Maduro durante su kampaña despues ku a huramentá Nicolas Maduro pa su terser mandato konsekutivo komo presidente di Venezuela. Fabiola Angela Hernandez tin e siguiente detayenan. Well, we have just witnessed a historic moment. For the first time in South Korea's history, a sitting president arrested, brought in for questioning. We witnessed moments ago a motorcade carrying South Korea's suspended president Yoon Suk Yeol leaving his fortified compound here in Seoul en route to be questioned by law enforcement investigators about his declaration of martial law on December 3rd into the early morning, morning hours of December 4th. To show you the scene as we have it, there are hundreds of supporters of South Korea's suspended President Yoon Suk Yeol who have been assembled in front of his residence for the better part of two weeks. They have been here since investigators announced their first intention to arrest suspended President Yoon, bring him in for questioning, and people have been here camping, staying overnight, letting suspended President Yoon know that even though he declared martial law, that they are standing behind him and his conservative policies. We noticed moments ago this cluster, this cluster of people with Korean flags near the yellow police officers yelling at them in dismay that this was allowed to happen. El presidente de Estados Unidos ha decidido tomar acciones en relación a Cuba, según un alto funcionario de la Casa Blanca, quien indicó que las medidas buscan ayudar al pueblo de ese país y facilitar la coordinación con aliados, incluida la Iglesia Católica, para lograr la liberación de defensores de derechos humanos, entre los cuales se encuentran los detenidos en las protestas de julio de 2021. Primero, el presidente Biden notificará hoy al Congreso que busca eliminar a Cuba de la lista de estados patrocinadores del terrorismo del Departamento de Estado. Se ha realizado una evaluación y no tenemos información que respalde la designación de Cuba como estado patrocinador del terrorismo. La segunda acción de Biden es que emitirá una excepción del título 3 de la ley Helms-Burton, suspendiendo así la capacidad de ciudadanos estadounidenses de presentar reclamaciones en tribunales estadounidenses con respecto a propiedades cubanas expropiadas. Y en tercer lugar, rescindirá el Memorando Presidencial de Seguridad Nacional 5, que fue promulgado originalmente el 16 de junio de 2017, eliminando una lista de entidades cubanas que están sujetas a ciertas sanciones financieras. Las acciones de hoy demuestran que la política del presidente Biden hacia Cuba, que se centra en lograr resultados prácticos con respecto a los derechos humanos en Cuba, generará dividendos para el pueblo cubano. El alto funcionario de la administración Biden reiteró que el gobierno cubano ha entablado un diálogo directo con la Iglesia Católica y esta ha sido una conversación importante, especialmente porque se lleva a cabo en el contexto del año del jubileo del Papa con el tema de los peregrinos de la esperanza. Sin embargo, aún no es claro cuándo y cuántos serán los liberados en este acuerdo. El anuncio ya generó reacciones. Los funcionarios de Obama-Biden continúan con su legado de cerrar administraciones con un apaciguamiento absoluto del régimen cubano. Estas medidas pueden ser revertidas por la administración entrante si así lo decide el presidente electo Donald Trump, quien en su primer mandato anuló la política establecida por Barack Obama con Cuba tras la reapertura de la embajada en La Habana. Informó Celia Mendoza de La Voz de América desde Washington para Telearuba. La cosa está difícil. Así define la situación Laura Bermúdez tras comprar algunos alimentos. El dinero que tenía, dijo, no le alcanzó para llevarse todo lo que tenía pensado. Es trabajadora pensionada y está a cargo de su padre, un anciano de 95 años y dos nietos. ¿Cómo hace usted para poder mantenerse usted y...? Mire, salgo todos los días, hago lo que sea, barro, limpio, recojo, lo que sea. Hay veces que me pongo a vender chucherías y no me alcanza. Mire, quisiera vestirme mejor y no puedo. Creo que nosotros vamos a tener un buen crecimiento económico. Con optimismo, en cambio, ve el panorama Vladimir Suárez, un profesor al que también consultamos cuando hacía compras. Está bastante llevadero. O sea, hay sitios donde uno puede ir a comprar los alimentos y consigue unos precios, pero muy, muy buenos. Solo hay que saber dónde ir. Si bien difieren en su diagnóstico, ambos coinciden al considerar que atender la economía debería ser la prioridad del gobierno del presidente Nicolás Maduro en el inicio de su tercer mandato consecutivo. ¿Qué debería hacer? No, no, no regalarnos los reales, pero sí ponernos un sueldo justo. Sí poner las cosas y echarle un parado a la subida del alto costo de la vida. Por lo menos ese dólar sube a cada ratito. ¿Ves? Eso no debería ser. Aumentar los sueldos y que se establezca en cierta forma algo que se hacía antes, que es establecer como una especie de control de precios, porque entonces apenas le suben el sueldo a uno, entonces en todos los comerciantes, en todos los comercios, bueno, pues catapultan todos los precios. Maduro asegura que la senda de la recuperación económica del país se ha consolidado y promete que con sus políticas continuará en los próximos años. El 2024, de acuerdo a todos los datos científicos, estadísticos, técnicos, va a superar el 9% del crecimiento del Producto Interno Bruto con un altísimo nivel de crecimiento de la economía real y también de la economía de los hidrocarburos. Una aseveración sin soporte oficial de cifras cuya estimación supera la proyección del Programa de las Naciones Unidas para el Desarrollo, que en octubre pronosticó un aumento superior al 6,1% para 2024. Desde el Centro de Estudios Políticos y de Gobierno de la Universidad Católica Andrés Bello estiman que el 2025 será un año complejo porque la incertidumbre derivada de la actual situación política frenará inversiones y el desarrollo de emprendimientos. Otro de los efectos podría ser el repunte de la migración. Habiendo sucedido lo que sucedió el, el 10 de enero, mucha gente está empezando a hacer maletas, aunque muchos no se van a ir todavía esperando si algo sucede durante las próximas semanas, porque estamos hablando de gente que no quiere irse, de gente que quiere quedarse y que mientras tenga algún nivel de esperanza, la gente se va a quedar. El gobierno dice que este será un año de paz, pero el liderazgo opositor anuncia que mantendrá vivo el conflicto y seguirá luchando a pesar de la juramentación de Maduro, a lo que se suma la presión que podría ejercer la comunidad internacional, sobre todo a partir del próximo regreso de Donald Trump a la Casa Blanca. Para CNN, Manuel Covela, Caracas. Y televidente esaki ta tur pa Telenoticia Awenochi. Sigui den sintonia di Telaruba pa e mihor programacion. Pasa un feliz nochi, te un otro ocasion. Te.